Le Pathienin hun ṭha tak a mi pekna hnuoia hotu ditum tak Reverend H. Chungthang le Managing Board haiin ditsakna hun hlu tak in mi hang pek hi lawmum ka ti a. Hmasan Pathien kuoma lawmthu ka hang hril ni sien la. Pu Chungthang hi zuk kap malamin inhnu ngai lo ka na. Ana chu vawisun inrinen ka program a bit ta lo lei khan ka hung inhnu a, kan phalam tak zet a. Zing dar 7 a inthok khan dar 10 chen kha Langol-a HCLF hai program hun kan hmang a. Dar 10 a chenna inthok khan Savio English Higher Secondary School-a Atal Tinkering Lab hawngna i kan lo nei a. Chu chun kei khawm 12 vel khan ka hung suok thei chau a, Imphal a inthokin i poi ka ti tak zet. Pu Chungthang lem chun vawi thum lai zet a mi hung call hman a. Vawizan khan kan inchat a. Nia chu hma chun kei hin pu, pu ka ti hlak a, ka nu pu hai an ni leiin. Ama chun ka pi khawm a hriet em em a, ka nu hai khawm. Kan inchatna chun eini putu hi mi lungsenna ding hi kei dawk ṭeu ei ta ti khawm zin lau um bak a. Ka zuk ta hung huoisen khawp el a khan kei khawm chu ama hung huoisenna zara khan a mi zuk suk tlamuong nawk hle a nih. Le vawisun huna hin ka thuhril ding hi sap ṭawng chun short speech a na, Hmar ṭawngin short ti kha hmang lem inla. San chu ka hril nuom hai hril zo naw hlau ka ti kan lau a. Vawisunin rawngbawlpui ditum tak tak el Reverend Lalrohlu Dam, Reverend Lalnghillo le Reverend Lalhninglo hai, Reverend Chongrosiem Dam le Reverend Lalhmathuoi hai i ngaina a zuk zuol hlein ka zuk hriet a. Hi Reverend John Vanlalsan chu kan pahniin kan hang um thei a. Anni hai le kan thaw tlangna le inzawm a, vawisun hun chen hi Hmar ram kohran inzawm khawm hin i a la fe pei a ni ti chu i ka zuk hril sa nuom a. Anni hai leia vawisun hi lai hmuna in hma bula ei ram a poimawna thu hril thei dinga ka um hi i ka lawmna i a zuol hle a. Anni han mi hang hrietpui hai sien la chu an va lawm awm de ti chu ngaituona sei tak a min neitir bawk a nih. Chun chu khela chun ei zuk ṭan chau a ni leiin thurawn khawm zuk siem ka nuom a. Hi Hmar ram kohran inzawm khawm le i Ministry of the Saints ti hi fe kawp zing sien ka nuom a. Board member hai lai dam khan hi lai External Secretary Reverend John Vanlalsan dam hi hang lut thei sien la chu ei inlaichinna kha a va det zuol awm de ti chu ngaituona tam tak a min neitir leiin i inrem ti a ni chun HKA hmingin appeal ka thaw ni sien la i ṭhang a tih. Hril nuom tam tak ka nei lai zingin ei ram, ei Hmar ram harsatna a zuk lut theina dingin kum 2015 khan phone call ka dawng a. Ministry of Road Transport a dingin Tipaimukh lam le Tuivai leilaka concept note hung ziek rawn hung ta. Kei chun ka phur khawp el a, ṭawngṭaina le iemani chen Pathien kuoma ṭawngṭaina ka nei hnungin i table-a ka um a, office-a khan ka ziek a. Ka ziek zo chun nasa takin ṭawngṭaina neiin Pathien kuoma kan hlan nawk a. Chu laia concept note ka ziekna chun ei ram harsatna, road a ṭhat nawna leiin, a road ṭhat nawna tieng pang kha chu hang hril rak nawng ka ta. Nakie hin intum ding kaikuong pa aw leila leila thaw ngei ta. Pu Chungthang hril ang deu khan inhril pawm lak law ngei ti ti kan lau a. Kha tieng pang kha chu hang lut ei tum naw a. Ei ram harsatna leia kohran a nghawngna khawm ka hril a. Ana chu kohran tieng pang tak kha chu Central khu tienga din lei khan ka inkhat naw lai zingin khawtlang le insunga nghawngna nasa takin i ka zuk ziekna chun hin ka zuk ziek a. Khulai Hmar rama khun lampui ṭha sien la chu huon tlai le lo tlai iengkim kha hun bi taka zawr thei ning a ta. Nasa takin kohranin insung khawtlangin hma a sawnpui ding a na. Nisienla chuong lai zing chun chuonghai ang thil chu a um nawna leiin a ram mipui, nu le pa tam tak, ṭhalai tam tak khun Sum le pai awlsam deuva zuk hmua zuk lak a, insung enkawlna dingin inrui thei drugs ei ti dam, zu dam, ganja dam, an ching a, an zawr a ni chu. Khu khun nasa takin ei ram sungkuo tin khu a ṭha naw zawng khun a nghawng a. Khu khu lungril a na em em a ni chu. Chutaka chun chuonghai le inrui buoina lei khun pansak pantlang an hung buoi a, leisie inchawina, palai intirkhumna um a. Chutaka chun kohran hmun khat le kohran hmun khat khawm kha inhmu thiem nawna an um a. Chuonghai chu biekin pakhata inlawiin Pathien Thlarau chang dingin an hang ṭawngṭai a na, thil thei a ni naw hrim hrim. Ka nauin amanih, i nauin amanih, mi thil, mi poi va tawk sien la, leisie va chawi ta la. Inbiekna leisie inchawitirtuhai chun ieng angin thu ṭha hril hai sien la khawm, nanga khan um tak tak ngai naw nih. Chuong ang mihai chu biekin pakhata ICI-a dam, EFCI-a dam, RPC Methodist-a dam, an hang um khawm a, a hmingin Pathien an inpak a, hla an sak. Ana chu lungril an hmu nawh. Lungril an hmu nawna hmun chun Pathien a cheng naw ding a nih. Chuleiin chun chuonghai popo khawm chu Setan suolin nasa takin advantage-a lain ei ram harsatna sukzuoltu dingin kohran kara pawl denomination pakhat hnuoia inrem nawna chi a tu bawk a nih. Chun chu khela chun fak le dawn zawngna le lo hmasuokhai zawr suokna le pek dawkna khun hmun a um ve naw lei khun sawma pakhat a hung thlawm a ni chu. Hi hi chu poi tak a nih. Sawlai Imphal ka um hnung sawn, The Impacts of Drugs and Alcohol in the Family ti naupanghai laia dingin ka ziek a. Khawm chun ka zuk hril sa tho a. Miin sum le pai lam suokna a nei ta naw chun sawma pakhat pek ding a um ta naw a. Hmaram kohran inzawm khawm lei khun, khutieng IPS ei pastor hai le hin A to Z in financial li khawmin kan inhriet po vong a ni chu. Kan bei a dawng em em hlak a ni chu. Nasa takin ṭhang ei hang lak a. Kohranhai sawma pakhat pe dingin, lovahai ministry ei zu nei a. Lo an vat ding an thawk, an ro an thawk. Pastor hai lova tuta kar po fe ding. Pathien beram ei enkawlhai, an fak le dawn zawngna tak ei inhnikpui naw chun, ei ṭawng an lak naw ding a nih. Kan ta kar tel tel pastor in lova an hang fang a. Tu pawl kha pawl ti um loin ṭawngṭaina ei nei a, malsawmna an dawngna dingin. Malsawmna ei lak lut, ei huon tlai, ei lo tlai hai kha zawrna ding um naw ni chun, sungkuo bakin a tuor naw, kohran khawmin a tuor a nih. Hi ei ministry le inzawm a, hin zuk hril lut nghal ka zuk nuom a. Chutaka chun inchungna education khu an tak em em a ni chu. Hmaram sunga pastor hai khu voi 20 le voi 30 inkar ni tang a tih, Bungheia kan ṭawngṭai khu. Kan ṭawngṭai zat chun sawrkar thawktuhai dam, a bikin school teacher hai dam hi ṭawngṭaina subject kan hang puong a. Ei pastor dit um tak a hming sam ka ti, mi huoisen. Pu Chungthang nek le kei neka huoisen a ni ma khu. Pastor Lal, oya, Pherzawl-a pa kha. Aisai. Lalthangkung. A huoisen a, ama hu hmel en hang an le. Voi khan sipai te haiin maw, a motor chuongna taxi lo lak tum a. Bei a tum tawl naw ma chu. Ṭi ṭhak le ṭawngṭai, Bunghei ṭawngṭai ding a hung tlangna khan. Pu pu hai a ta, thiem deu khan. Ama chun subject kan hang puong chun an nawh. Fiem thaw ma lam si ti tak siin. Ei ṭawngṭaipui ding hai hi. Ei Hmaram sunga sawrkar zirtirtuhai substitute vong an na. Iengzat chutna man hriet an ni ta le a ta. A tu taka man le, a original a mei ṭawngṭai ding a duplicate. Le a duplicate nawk sawng hai hi. Tulai Hmarama school zirtirtu mai kui khu substitute khawm ni lo. A duplicate a, thi bul duplicate vel hai an nih. Chuhai chu ei ṭawngṭaipui ding ieng tak am a ni ta, subject a hung hrilna chun maw, chuong hlawl chu ni chu. School English medium pawl ṭhenkhat khat, PMS dam, RPCI damin an hang siem a, sawrkar school a ṭhat naw leiin. Lo thei loin naupanghai inchuktir an ṭul a. Chutaka chun inhlawna khu mi tlingin 200 dam ei hlaw a, kan zu um lai hai khan. Fak ding le, sawma pakhat ding le, naupang fee ding le, indei ta lo a ni chu. Half yearly exam a hung zo a, exam result puong le puong naw zing lai khawm inhmang tho ka ring, Pu Haulian hai khawm hi maw, school thaw an na. Fee an pek naw chun, an result an hmu naw a. Kha lei khan pawisa an va hlaw dawk sun sun, an lo thlai an zawr sun sun kha, fee an pek a. Sawma pakhat chu, tu human force in ṭhin lui ngal lo hai chu. Kha leiin sawma pakhat tieng bawk kha a tla ta nawk hlak a ni chu. Chuleiin chun tuta Pu Chungthangin vision a nei. Ministry of the Saints a, naupang mi harsa zuol hai school an inchukna ding le inzawma hma hang lak hi a ropui tak zet a nih. Ei Hmar rawngbawltu lai ka ngaisang pawl a na, ka ngaisangna zuol a ni chu ti. A vision hi mi hril a mi hril hlak a. Kei khawm kan hnik ve leiin. Mi 43 tuhin list ei nei a. Mi 43 hai eini vawisuna hungtuhai le hmun dang danga eini mi Hmar mihaiin ei chawm a ni chun, mi 43 hai an nu le an pa an pi haiin sawma pakhat an sukdik ding a nih. Chu chu malsawmna hnar a ni chu. Ropui tak a nih. Hi hi tuta hi ministry hin Pathien thu sukdikna a ṭha tieng hung ka khawk a ta, sawma pakhat sukdikna. Ka naunu, ka naupa fee, ka tunu, ka tupa fee, a result a suok naw ding nek chun sawma pakhat pe dal ka tih, ti kha a bo ding a ni chu. Mi 43 hai inthokin sawma pakhat khun inhnik nawn ṭhak naw. Ei Hmar ram khu, Churachandpur hieng lai ni hai le tama sukdik chun ni. Ana chu a situation-in a hung demand pha pha chun. Chuleiin chun ei hmabak hi rawngbawlna poimaw tak el hi. Ei ram harsatna sukzawng, suk zangkhaina ding le ṭhangpuina dinga hi ministry hi hma ei lak a ni ruol ruolin, Pathien thu sukdikna le Pathien chu a thu sukdiktuhai kuoma malsawmna pek hlak leiin, malsawmna ko thlakna dinga hi ministry pieng a ni chu. A ropui tak zet. 2017 khan ka hung suoksan a. Vawisun ni chenin ka ṭawngṭaina khun Hmar ram khu, ei pastor hai po po khu, an hming ka la hriet zing a, group kan nei leiin, a thar hai khawm khu, an hming lamin ka ṭawngṭai rawp hlak a ni chu. Sangaiprou godown bula kan um a. Civil supply bu ka va lakin, a chang bag a 1500 damin ka va lak chang chu. Lalpa, hi laiin a hmuna kan um a 1500 na, kan rama iengzam ning a ta. Kan rama mi harsa 1500 bu fine sa zo lo ding hai. Tiin ka ṭawngṭai hlak a ni chu. Motor ka hang la, ka hang lawtin. Mitthli lungre mi thlak pum damin ṭawngṭaiin motor ka khalin bu fai chu ka phur hlak a ni chu. Ka rawngbawlpuihai, i kohran member hai, an thu le hla ni lova. A ram communication le thil dang dang sawrkar tieng panga harsatna leia thil tuokhai khun, keiin hi laiin 1500 ka lak chun, 1800-in lo thei lo nan lak ding a nih. Bu fai man ding pe rawh, ti dam chun mawl tak takin ka ṭawngṭai chang a tam a ni chu. Chuleiin chun ei ram khu lungsiet an um a. Hi ministry hi rawngbawlna poimaw tak hi ṭhang tlang seng ei tiu. Kei Pu Chungthang ka la hung ṭhang ding a nih. Hang transfer zo ka ta, Shillong tieng. Hang inbeng bawl zo ka ta. Pakhat bek chu ka la hung chawm ve ngei ngei a tlawm taka. Chuleiin chun vawisuna nu le pa dit um tak tak. Ei ram harsatna khu hang hril rak inla mi halel dim, chuong khawm zin lau um khawp a nih. Intum ding le ka khawk ding, a suksuoltu ding khawm tam tak an um. Amiruokchu, tu khun chu Pathien zarin kohran a hung hrat ta. Kohran inzawm khawm a hung hrat ta a. A ṭha naw naw chun kheng dawk pei a nih. Tuhin ministry pakhat hi le inzawma ei hang thaw ding hin nasa takin hung ṭhangpui a ta, kohran tin pawl tin haia nasa takin ra an suo ngei khawm ka zuk ring a nih. Chuleiin chun vawisuna hi rawngbawlna poimaw tak ela ei ram chungchang thu hang hril theia ka um hi lawmum ka ti tak zet a. Hi ministry hi Pathienin malsawm thar sien la. A ram mipui Hmar ramhai khu an harsatna le an beidongna fara tam takhai inchukna lampuia Pathien thu hrietna kawnga kei ṭhuoitu ni dingin, Pathien hmangruo ṭha tak ni dingin, managing board hai le vision neitu Pu Chungthang khawm ni sien la, Pathien hmingin ditsakna kan hlan thar bawk a leh. Chun hi ministry hin denomination-a ism a lut naw sien la ka nuom a. Nakie hung hril rek ruk ta ei hriet vong kha. Chawmna hung ni chun keini in mi chawm ding ti vel kha a tam a tam a ni kha maw. Ei rengin thaw tlang inla. Ei ram khu chanchin ṭha 1910 short speech kha Hmar ṭawngin ka ti tho kha maw. Inhawm thawna zuk zuol leiin tawi ti aw Pu Chungthang. Ei ram khu 1910 in chanchin ṭha hung a. BTh kan chuk lai term paper ka ziek a. The Impacts of Gospel Among the Hmars ti ka ziek a ni chu. 1960, 1910 to 1960 chen kha period kha. Chanchin ṭhan nasa takin a mi chawi kang a, denomination-in a mi ṭhiek nawk a ni ka ta. Chu ka term paper chu vawisun khan ka lekhabu-a ka hang vawi nengin ka la hmu kha ti. Chuleiin chun tuta hi rawngbawlna poimaw tak khawmin denomination um naw raw se, inrawl naw raw se. Hi rawngbawlna poimaw tak Pathien hmangruo ding hi nakie hin denomination leiin ṭiek pal hlau a ti ti chu kan lau em leiin Pathien hmingin Pu Haulien, Pu Chungthang ka ngen cheu a nih. Le ka lawm e.